My people, I dey greet una with time wey una dey watch my video. Una see as I dey happy like this now, una know say I wan do wonderful videos give una, make una mind dey dey, make una for dey get update back to back. You know say una, I love una well well, and because of una developmental strive for Edo State, I don vow say I will keep on giving una update for Edo State. So you, sister, brother, go fit dey do everything wey you wan do for Edo State easy. You wan build house, you wan buy this, you wan buy that, you wan achieve anything, you go achieve am easy, without stress, without much ado. You understand me? So I greet you for Europe, I greet you for America, I greet you for Asia, wherever this video dey reach you, I raise am for una. Especially, I wan thank una sister, brother, and mama, papa wey dey Europe, wey dey develop Edo State for different region, different location for Edo State. Ah, trust me, everywhere fine for Edo. Different house, different roof, metro, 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 LOSTMA, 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 LOSTMA. Fine, fine gate, fine, fine gate, full everywhere. Different concept of fence design, different house design. Even this old pattern don stop now. New, new, new bungalows, wicked duplex don full Benin, don full Edo State, different parts of Edo State. And I dey travel, I dey see all those things. My mind dey sweet me. People dey tell me say na people wey dey abroad na get all those houses. My joy no get boundary because say una don dey, una upon yourself say una dey develop Edo State. Quickly, thank you, and I waste more time. I just greet una. Today I wan show una video about wedding, about tank stand, gate, handrail, different type of handrail, laser cutting, even some gate wey dey do laser, make e get laser cutting wey dey fine with golden pan, silver pan, different pan. Anything concerning welding work, anything concerning iron, name anything concerning iron. When you say you wan put gate to your house, different gate o, wrought iron gate, normal steel gate o, oil tank stand o, steel pipe tank stand o, different level. Even for duplex, for down house, na the update I wan give una so. Abeg, sister, sit down. As I call the person, the number one for Edo market block, in terms of gate matter, Osarobo Construction Company. Una know this guy very well, una don give am job, una don show am love, and una still dey show am love. I dey Osarobo office now. I wan tell una update concerning gate. If cameraman show you, do 360 and show una everywhere, gate full everywhere. You see am now, see gate, e dey produce gate. Na me tell am say, give me small time, I wan follow you talk. Do am 360, make dem see all gate here full of different gate and stand tank wey im don produce now. Many of una dey abroad na get am. See beautiful handrail now, you just see am say this handrail fine. Imagine say this handrail, you put am for your duplex, 360, you put am for your duplex, e go fine. You understand me? So I dey Osarobo like this. Keep watching. One Edo State Market Block. Okay, yeah, I dey with Osarobo Construction Company. I know say many of una don know this face, una see am, una say, "Ah, Osarobo, ah, na this guy, I know am. I don give am job, he work for my house." And I want to beg you, I want to thank you, say I appreciate you love wey you show this guy. Sister, brother, I thank you very much. Mama, papa, I thank you very much for the love wey you show this guy wey dey my side like this now. He don tell me say he no know how to express how he feel for una wey dey diaspora, because if not be for una, if una no dey where he dey like this, so say na una don show am the love earnestly, and the English dey be, so don show am love well well. So he dey appreciate una for the love wey una don show am. So na make am dey with me like say he go still thank una with him mouth o, you know say I no market block talk am. Na wetin he tell me behind camera now I dey talk to am. So I go greet your people. Yeah, my people, I greet all of una. Una do well, the way una take dey watch us, and as una dey give us for una, God go continue to dey bless una in Jesus' name. The way una for dey get money no go lack, una no go lack. And where una for dey get money no go cease in Jesus' name. Amen. As una take dey patronize us, as una take dey patronize Edo Market Block, na so God go still dey help una. Amen. For una this thing, una no go see sickness. Amen. Una no go see anything wey go make una tear tears. Amen. Na good good thing una go dey see in Jesus' name. Amen. You see, I'm here to pray because he like to pray for una, because he tell me say the love wey he get for una, he say too much. He say ready to work for una. You see, I'm saying, he say no matter how things be, material dey, everything dey, say make una no worry, say make una call am. Say this period, you know say some people dey fear because of material for market. Say he don ready, say to make sure say he compromise, to make sure things una achieve that thing una want. You see, I don tell una this year say na Operation Build Your House, park inside and invite me for jollof rice. So Osarobo, you go give us update because of new person wey dey watch you now. You know, I don't know who be this one. Whether na you dey, na furniture you be o, whether na plumber you be o, they don't know who dey stand with you. So you go introduce yourself to them. Ah, my brother, my sister, all over the world, I thank all of una. My name na Change. My name na Osarobo. As una dey know, una pikin, una brother, una son, anything wey una call me, I accept all of them. Na me, the pikin wey dey give una good good latest design of gate. Na me, una pikin wey dey give una latest latest price wey dey market. As e dey be, na so we dey give una. Okay, na gate you do, abi? Procrastinate. Baba, na gate we dey do. Gate na wetin? We dey do so many work concerning irons. People dey call me say, "Osabo, na only gate you dey do?" No be only gate I dey do. I dey do iron building work. Okay. If you wan still use iron take build house, say, "Osabo, I wan do club, come build this thing for me." Osabo dey build. Okay. I dey build iron, use iron take build room, build house, do everything. Okay. Na all of them we learn. Okay. Anything wey come don concern iron, the same so na we dey do. Okay, standing tank too. Okay, oil pipe and those ones, you still dey do those ones. You have to let people know because people dey watch you. They don't know wetin you dey do well. Baba, we dey do standing tank, we dey do oil pipe, all of them, all the pipe wey you don talk about, even U channel, all this U channel, we dey do all. Okay. If na 40 feet o, na 60 feet o, na 10 story building o, na five story building, call Osabo. Okay. Osabo go deliver. Okay, without much ado, you don hear from Osabo man. You understand me? So you don tell them what you do. In case you wan do standing tank, you wan do gate, abeg make you no carry this e work pass am. You understand me? So na your brother, na your person, na your son, as he talk am so. So make you no carry the work pass am, make you call am. Osabo, I see your video for the market blog. I go love to give you job. You understand me? So I use God beg una. Those wey don see, wey Osabo don see work for, make una do well refer am, because a good turn deserve another. I use God beg una, make una refer am to una sister wey dey Germany, dey US, dey America, make e still work for them. You understand me? So for this thing, I wan show me gate. Show me gate wey you dey get and give. First of all, give us all about gate. How price you for gate? I be say by now, we don measure price for gate. Baba, no be small thing. People dey call me so, Osabo, material never still come down. My brother, I no go fit lie. Material never come down. You see am so? The thing really dey affect us. E really dey affect the company well well. So many this thing dey affect us. You see am so? Material never come down. But one thing, I just take am between myself, say, okay, where I suppose to get like 100 naira. If it's okay, now I come still dey get like 50 naira to make sure say they happy, people wey dey give me work. I bin don measure price before, but today by the grace of God, I go measure price. You measure price. Make we dey take am small small. This life na small small. If you no still get gain for here today, you go still get next time. So far we don run at loss. Na e cause am. We go start to dey measure price. We get so as e be for the least gate now, for the least, say, okay, this gate, simple gate, the least gate wey you fit do, and how much be out to the For the least gate now wey we get for our office now, we don get gate of 650. 650. Gate wey we go 700, don come back to 650. Okay. Little little thing. Little change don dey. Little little change just dey. Okay. You see am so? What about wrought iron gate now? Wrought iron gate. The wrought iron we get about four abi six abi seven wrought iron gate. This kind one, this kind one, this kind one. Material still dey come for road now. This kind one, this kind one go. Na wrought iron be this. Wrought iron. This one na how much now? This one wey you dey here na 1.3. 1.3. Instead of How many feet? This one na 15 feet. 15 feet. 15 feet. Na im be this. Okay. You see am so, na wrought iron gate. You see flower, the design. Flower. You no get fake. I dey tell person say if you build better house wey you wan stay, abeg, my brother, I know say money no easy to get. Abeg, try make you put original gate. You know why? Because Benin dey use am say dey make parable say na head na im dem for the good dey come, no be from down. You know wetin that thing mean? Because some people dey, they no go fit enter your house. Na through your compound wey they dey, na dem go take know say this person try for this house. No be the share wey you put for your house. Through your gate. No be, na through the gate wey you put and the fence guy wey you put, na im go determine the way wey they want to praise you. Even though you don do inside well, but make sure say you put better gate wey you wan stay. But if not, maybe na tenant, but tenant no be, I no say tenant na animal o. If your money still dey, still put better gate. Okay. Okay, like, wetin you tell me na say if person send you picture of gate wey no dey here now, say, "So I go do this gate for me," you go give am the price. So many gates. If you see this gate now, wey dey here now, this gate now, na person send the picture give me. He just call me. He say, "Sabo, I wan do gate o." Now I say, "Eh, but you get picture?" He say, "You get picture." Make he send am come. I take send am come. Exactly the way we take send am, na so we take do am. Come for this one. This one long well well. And this one long. This one na 16 feet 6. 16 feet 6. Because the compound get the way wey the compound take dey. Okay. He say you want am like this. Na wetin he want. Okay, this one na But I dey assure people. You know say people dey call me. They say, "Sabo, you make sure say 750, 650 for your gate." When you come be say now this one, I say me go measure gate. You dey say, tell me say na 750 na you want take do am. My brother, my sister, No be the, we dey measure through our longness. Na we take dey measure. Okay. I think so. If you no fit measure wetin 3 pound go enter, you hear me so, make I come do am for you for wetin 4 pound go enter. Okay. Because na the way we take dey buy, na the way we take dey sell. Okay, okay. See so, na im make am when I go tell una say some people say they watch your video, you stop say Okay, that means if person say na 14 feet, 14 feet. You give am 14 feet price. Some people go there, go buy 14 feet. It could be, no, if you see, no, 15 feet, I still consider. I feel okay, no problem. I still say, at all, at all, not bad. But if you don pass 15 feet, don go 16 feet, the material go adjust. E go adjust. This one so, and the money go see, power must still change am small. Okay, okay. As this one so, make una no vex, power must change am. Osabo na person wey e dey understand as person pocket be. Okay, I dey see one update. This key fine. Na new update. This man wey get this gate. Abeg, go bring the key come. You see am so? The gate, if we open am now, e go fit fall the gate. You know why? Okay, go fall the gate. Yeah, this gate, na the man by himself, they import this gate come, this key come, This key, okay. from abroad. Okay. The man say he wan, sorry. The man say he wan do this gate. Okay. Before you know, Go show the front. On the front. The man say he wan do this gate. Before you know, now he come say me say the key. He say he get jam lock wey he wan buy. Na big money take buy the jam lock o. Go see am. Go see am, see am so. Na here they for dey lock am. Look am, see the jam lock. Na here they for dey lock am. Okay. So you see the way we take put am. Okay. And the man bring am come, na here we for dey lock am. We don test everything, don dey work well. Okay. So na your our own to just do am. You see update. Weather wey dey follow trend. You understand me? So you tell you say, if e dey possible say you fit dey abroad, you go buy key. You understand me? So, yes, wey you like, you go put am. You see am now? Yes. Who dey see this gate alone say you no know where key dey o? Like, no, no. You don't know where key dey. To tell you say you fit dey your house alone. You understand me? So you go open your gate, you go be like your room door, you go enter house. You understand me? So, yes, no need to dey put hand for inside. Lie, lie. Dey put asigbe, can I be like, call am? Yeah, asigbe. Asigbe. Dey asigbe, dey draw am, dey draw am. No need. Na for you to just turn am. Come on, you see am? So you just turn am. Yeah, go where you wan start your motor, you wan open your room door. Just open, enter your house. You see how e fine. You know, see that thing dey cut for here. You see how this gate e no dey. E no dey. You see am so? Every customer dey watch internet, dey get new update, dey track update. You know, so mo no dey do old school. I like this thing wey this man bring come. I never see am before, for of the truth. I like am. Dey put key, dey turn am, enter your house. No need to dey put one small hole. Follow me, mo give the new update. What about that simple gate wey you call small gate? Let me see, 650, abi? Yes, that be 650. Okay, give them update about this handrail. I like this handrail. This handrail. This one wey you see so, all of them na raw material. Okay. This handrail, the way wey e long so, wey you see so, na 350,000 last price. Okay, how many length be this one? This one na about 10 feet. Okay, 10 feet. 10 feet plus. Okay. You know why e dey there? All these things are very costly for market. Camera, show them the stem. All these things are very costly for market. Okay. This one na the original one. So when we don spray am, we don fabricate am, do am finish. For my car, na you come understand wetin we do so. Okay. This one so. Could the person wey give this one, I say abroad see dey. Na abroad all of them dey. Okay. Abroad. Show them the gate, show them, show them. No say na this one I will fabricate so. Okay. Na person get this. This gate, cameraman, una come. This gate, your customer dey still dey do this gate. Don't say this gate, you go be like pure water for Benin one time. I dey tell them say any house wey dem for see this gate, na me do am. Show them this gate. Why I dey say na me do am? Even though you come snap am, you no go know all these things get measurement for the height and the width. And this one so. See one, see there. All of them get measurement for the height and the width. You see am so? So, if you dey watch this video now, if you watch me, abeg, if you like this gate and e get am for sale too, yeah, dem make come show them now, come show them now. Come, e get am for sale too. Maybe you come there also, I like gate o, or e go fine for my house o. You go call Osabo, black one dey, this color still dey. Color still dey. This one now dey go Ogwashi. Ogwashiku. Ogwashiku. You see, he say this one dey go Ogwashiku. You see me so? So, abeg, one of my guy, na he get am. You go call am if you like. You dey show them, you show them the way see the gate. Different colors dey. Different colors. Na you no call, na make you dey get problem. Just call. So, Osabo, I like this gate o. I believe Osabo fit help una. E don tell me say this period, you go dey try to dey beat price down for una. So make sure say, because you know say this period, people don burst their side because of say money matter and everything. Say him go to dey help una. I dey encourage them now, say make dem come back, make dem come start. I dey reduce am instead of 750,000, 650. Osabo go fit give una. You see am now? So make sure say I encourage all my fans. Cameraman, follow me. So a lot of work dey here. So I no know how many we fit talk. I see one big 400. One fence guard, I mean. Fence guard. Fence guard. Na him dey follow that gate. That gate wey kill. Yes, na him dey follow am dey go. Okay, how una do fence guard? How una do fence guard? This fence guard, we dey measure am per length. Per length. Yes. Per length how much? You see am say this one long now. Per length how much? Per length of this thing now, that is per length now, na be 7 feet. 7 feet. 7 feet now. If we want do am now by 7 feet now, e go be 130,000. Okay. Because na raw material. Okay. So na how many feet now? This one pass. But still get the way we take do am for the man. Okay. So see am so, physical sabo so sabo. Okay. If person give you gate, if you see reduce for fence guard. Yes, now you be my brother, they be my sister. Because I do so. They be my brother, they be my sister. Okay. Come see this one, na person still get this one. Okay, see standing tank. I don't forget to man. Standing tank dey here. How standing tank come be now? Mo talk about standing tank. Standing tank never reduce o. Never reduce. No, no, no. Standing tank never reduce. Okay, for two tank, how much now? For the two tank now, na be 600,000 now. For to carry two tank? Yes. For that house? Instead of 650, I don still remove 50,000. For two tank? Yes. For steel pipe? Yes. Eh? No, original steel pipe. For the steel galvanized 4 mm na we dey use. 4 mm. E still be like steel pipe. Okay. You see am so, the money na im be 600 instead of 650 before. Okay, what's the difference between steel pipe and galvanized pipe? No different. Na same pipe? Yeah, you know why? No, the different. You know say some people will call me now and say, "Sabo, I just need steel pipe." People wey no understand. I wan tell una today, I wan clear una today, make I tell una the gospel truth. Okay. If you see this pipe, na galvanized. Okay. Na 4 mm. Okay. If you see that galvanized, that steel pipe wey dey there, Okay. China steel pipe dey. Okay. You see am so, why some people go come here, they go call me, "So, Sabo, I wan do steel pipe." Maybe they send their brother come. I come say, "Ah, go for galvanized by 4 mm." You hear me? So they say, "No, na steel pipe. Na my brother say he wan do." They go meet that welder say steel pipe. No problem. They will go use China for you. If you see am, this one thick pass that steel pipe wey dey there, wey I take do peg there. Okay, okay. You see am so, na people no dey know. Unless if I wan do upstairs for you, I go use oil pipe. Okay. That oil pipe na we dey call industrial oil pipe. Okay. That oil pipe so for upstairs wey dey carry three tank na 1.2 million. For three tank. Okay, yes. Three tank. Yeah, for three tank. What of five tank? If na five tank now, na me with the owner come negotiate. Okay. You go still put money join am. Okay. To make sure say Okay. I still help am. Okay, like this now, some people dey tell me say they use steel pipe for upstairs for water. How possible is that? Yes, you fit use steel pipe, original one dey. Okay. But na depends on the person wey you give. Una still galvanize? No, no be galvanize. I no dey use galvanize. Okay. Na depends of the person wey you see. Okay. You know, some people dey wey dey greedy for this money well well. They dey find money by all means. They no concern about this thing. If you see that steel pipe wey dey there, e reach about three. Okay. You see am so? China one dey. Okay. The one wey still dey follow China dey, while the original one dey. Okay. Before steel pipe. Okay. Before oil pipe. You see am so? So people go use that China one, they say, "Use steel pipe." I just go Sabo, so Sabo dey tell me say na 900,000. I go that one, so he say he go do am for 800 or 750. Sabo na thief. Oh, no problem, give am. Na him know wetin he wan use. Okay. You know, so Sabo now, if anything dey bad, you go call Sabo, Sabo go go. And Sabo now no wan fall in hand. Sabo no get that time wey you go still dey go person wetin you don first do, you go still dey go there again, go dey amend am. Na simple thing. This one so. Okay. You don tell una. This one na two tank na for galvanize. Yeah, this one na, yes, 4 mm. 600 ah. 600,000 now for this one. For to carry two tank. Yeah, for carry two tank. What about three tank for three tank? 650. 650. And I come 650. 650. Okay. What about the upstairs for that original steel pipe for upstairs for oil pipe? Oil pipe. No, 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 for oil, for normal steel, original steel pipe for original steel pipe for upstairs. For the original steel pipe for four tank. For four tank. How much? Na be that one na 1,050,000. 1,050,000. 1,050,000. Okay. That's for four tank, abi? No, for three tank. For three tank. For original steel pipe. Original steel pipe. But meanwhile, oil pipe still dey. Oil pipe. Na be 1.2 million. Okay, 1.2 million. Okay, okay. So my people, okay, but if your customer say he no get money, say he no fit do oil pipe, he wan do steel pipe. Yes. How you take advise am? I go advise am well. Say make you Make e go for the original one. Okay. Original steel pipe. Okay. China dey market. Okay. This one so I go advise am well. Okay. Na people dey still dey go round, don talk about standing tank. Things don dey for standing tank. Say he go compromise for gate, but standing tank, he no go let them compromise. Okay. All this thing we dey remove 50,000. He don remove money small small for all of them. So I dey show una. I just pause work. You just say work dey go on now. I pause work also because say God of generation sound, that thing dey pause work. I just think I borrow 5 minutes of their time. They dey work before and me dey rob them their time now. You see big gate dey ground wey dem dey weld. You understand? And fence guard. So a lot of work dey here wey Osabo never supply. So where they supply this one? All this fence guard. All this one will supply. And handrail. This one now dey go. Yeah, they go. This one na Benin now. They go Ekenwan Road. Ekenwan Road. Okay. This one dey go Ekenwan Road. Okay. This one still dey go. This one still dey near me here. Still dey inside GRA here. Okay. You can on your gen. You can on your gen, sir. Okay. Okay. This one now dey go where? This one still dey go. This one still dey go. This one still dey here, sha. Okay, but never know carry am comot. So ordinary pipe, abi? This one na 2 mm. 2 mm pipe, okay. So abeg, make una give Osabuko strong work. Una give am work, make go do una gate. I don show una a lot. In case maybe Edo Market Block go meet one particular thing, maybe oversight or I don think am. So make una call Osarabo, answer question. I wan ask am why maybe e no dey work for that state. Maybe na only Benin and Edo State for the work. I no know, change him mind. You dey work on different states. Different states, my brother. We dey work on different states. Okay. I only come back for Lagos. Okay. Go work yesterday. I only come back for Ughelli. Okay, okay. Go check work. Okay. By the grace of God, before me, not a 3 days time, we start the work. Okay. The work na very big work. Okay. So we dey go so many sites, go dey work. People dey say, "Osarabo, ah, why e be say na only Benin here?" No be only Benin I dey work o. I dey go different, different sites. I dey here for una, to work for una, to make sure say una dey satisfied for the work wey we dey give una. Okay. But una go still need to dey patronize us. You know say if you dey pound, you dey see wetin you dey pound for mortar. You go get power to dey do am. Abeg, people wey I go work for, and my balance dey una hand, wey you know say I do the work well. Abeg, dey try make you dey give me balance, because if this one dey hold me, this one dey hold me, the company go dey go down. No, so na so. Abeg, me dey beg una. You hear me so? Na wetin I go still beg una, na be that. Okay, abeg, e don tell una say those wey still dey hold am small small thing, make dem remember am. You know say e no easy. That's why e trust una, because e no easy for am, e no easy for una. That's why I do the work for una. Say, okay, una find money give am. So just make say I fit give una, because why? The guy need money to do all him own business. Abeg, no forget when I do market block, I no waste time. I put the close to the finish shoot. Keep watching. When I do market block, until I will see you again. The next block.